Pobuć. Kto to macha? O, jest. Takiego jest bardzo herbatkie. No. Muszę dać herbatkę. Musisz złapać za uszko. O, tak. Jest. Proszę postawić sobie. O, dziękuję, mamo. Nie taki jest. A może kotek lubi mleczko? Jest takiego. Co kotek lubi mleczko, wiesz? Na co mam położyć? Poproszę pokazać talerzyk. O, tak. Może masełki pozmalowujemy? Tak. Sprawdziło, że to jest chrupki. Mamo, ja już jestem gotowa do smarowania. Dziękuję. A są krokodyle, który odrywał rybek. A są rybki. I pobudzę szczęścia. Tego jest bubudza. Ale będzie do biegania.